بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة، والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها، وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه اللاتي تشرفن بعشرة سيد المرسلين، خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. أما بعد. Bermula ini adalah sebagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhai bagi orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunan beliau daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya, manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik, akhlak terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menawarkanlah Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk mendagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam, membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya yang bernama Maisarah supaya membantu baginda Al-Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembali baginda Al-Amin ke Makkah. Manakala sampai di Makkah, disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanamlah di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke Syam. Di antaranya awan yang menaungi selama dalam perjalanan, onta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu, menyuruhlah Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Al-Amin dan bertanya, "Wahai baginda Al-Amin, apakah yang menegah engkau daripada berkawin?" Dijawab baginda, "Aku tidak punya apa-apa." Berkata Nafisah, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlak, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya menginginkan diri engkau?" Dijawab baginda, "Siapakah dia?" Berkata Nafisah, "Dia adalah Khadijah." Dijawab baginda, "Sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlak terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah." Kemudian musyawarahlah baginda Al-Amin dengan paman-paman beliau, dan mereka pun semua setuju. Maka mendapatlah keberuntungan dunia dan akhirat Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Al-Amin khairul bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar kaum Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Thalib paman baginda berkata, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim alaihissalam, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu anak saudara ini Muhammad bin Abdullah, tidak ada bandingnya walaupun ia tidak kaya, tetapi akhlaknya terpuji. Keturunannya mulia, sesungguhnya telah meminang ia akan Khadijah binti Khuwailid dengan mahar yang telah ditentukan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini sangat mulia." Kemudian berkata Waraqah bin Nawfal, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar dan pemimpin Quraisy.
dan keturunan kalian semua daripada pembesar-pembesar Quraisy yang mulia. Dan kami sangat gembira dengan terhubungnya kekeluargaan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Khadijah binti Khuwailid dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dirham. Kemudian berkata Abu Thalib, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kebencian berkat perkawinan ini. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kawin berumur 25 tahun dan Khadijah berumur 40 tahun. Maka baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengadakan walimah perkawinan dengan menyembelih 2 ekor unta. Dan Sayyidah Khadijah adalah istri yang paling banyak membantu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau pergi berkhulwat beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan sabar dan ridha, Sayyidah Khadijah menunggu baginda Rasulullah pulang dan menyambut baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati baginda Rasulullah daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira. Sampai kepada masanya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama. Maka pulanglah baginda Rasulullah dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, wahai Khadijah selimuti aku, wahai Khadijah selimuti aku, sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku. Khadijah menjawab dengan kasih sayang, lembut dan bijaksana, demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim, engkau telah memuliakan dan memberi makanan tamu-tamu, engkau telah menolong orang yang kesusahan, engkau telah memberi hadiah kepada orang yang miskin, engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapatkan kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan berbuat sesuatu pun kepada engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar akan aku oleh Rahib Buhairah dengan kabar yang nyata, dan ia menyuruh aku untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, walaupun Rasulullah sudah yakin terlebih dahulu. Perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh baginda Rasulullah di hadapan para sahabat. Karena itu Sayyidah Khadijah mendapat keistimewaan yang banyak tidak terhingga. Allahumma syarra ba'adil Allahi 'alaiha wa middana bil asrar bil jannati 'abdaha ladaiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim 'ala zawjiha al-amin Sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini adalah sebagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha yaitu beliau adalah awal-awal orang yang masuk Islam. Maka dengan sebab iman Sayyidah Khadijah, Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan lagi antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau mendapatkan kemuliaan sebagai istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mendapatkan keberuntungan dengan berkhidmat atau menjadi pembantu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah atau Rasulullah diangkat menjadi Rasul serta menolong dan membela dakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan lagi di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau orang yang sangat kaya raya dan pemurah, banyak harta dan pembantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk dakwah agama Islam. Dan lagi di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, sangat dicintai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti sabda beliau, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah dan aku cinta kepada orang yang mencintainya. Dan juga baginda Rasulullah tidak pernah melupakan kebaikan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha setelah Sayyidah Khadijah wafat, dan menghormati keluarga Sayyidah Khadijah dengan mengirim hadiah. Dan terkadang baginda Rasulullah menyembelih kambing sendiri
kemudian membagi-bagi dagingnya kepada keluarga Sayyidah Khadijah. Dan baginda Rasulullah sering menyebut-nyebut kebaikan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, serta memuji dan bercerita keistimewaan dan kelebihan Sayyidah Khadijah. Dan baginda Rasulullah tidak pernah bosan-bosan sekalipun lama dan panjang. Dan baginda Rasulullah selalu mendoakan serta memintakan ampun kepada Allah untuk Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan lagi di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau senantiasa bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik dalam keadaan senang ataupun susah. Tidak pernah beliau meninggalkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bahkan ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di awal masa berdakwah, beliau diusir oleh orang kafir dari kota Makkah. Sayyidah Khadijah selalu menemani dan menghibur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekalipun umur beliau lebih dari 60 tahun. Karena cinta dan sayang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bagi di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, ketika beliau akan meninggal dunia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghibur dan memberi makanan buah anggur yang dibawa oleh malaikat daripada surga. Inilah sebagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Syahdan adalah rumah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha seafdal-afdal tempat setelah Masjidil Haram, seperti kata sebagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu, dan tempat Rasulullah beribadah, dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah baginda Rasulullah ke Madinah. Dan beliau dimakamkan di Ma'la yang dikenal dengan kampung Hajud. Maka dengan kasih sayang turun baginda Rasulullah meletakkan jasad Sayyidah Khadijah ke liang lahat dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau. Dan Sayyidah Khadijah wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anha. Allahumma insyirna ba'adhi ridwani 'alaiha wa bidana bil asrar allati awda'adaha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. سيدنا خديجة رضي الله عنها. اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kemudian pada tahun 729 Hijriah dibangunlah kubah dan kotak di atas kubur Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha oleh keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai pada tahun 1278 Hijriah oleh Sultan Abdul Hamid diperbaiki dan diperelok. Kemudian ketika Makkah dikuasai golongan Wahabi, semua kubah yang ada di Ma'la dan di Baqi dihancurkan oleh mereka, termasuk kubah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan juga mereka hendak menghancurkan kubah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi tidak dapat. Dan mereka melarang ziarah ke makam Sayyidah Khadijah dengan mengkafirkan orang yang bertawassul kepada Rasulullah dan Sayyidah Khadijah. Diriwayatkan daripada orang-orang salihin dan arifillah bahwa akan datang di akhir zaman satu golongan yang melarang mereka akan ziarah ke makam Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Maka bagi orang yang diberikan hidayah oleh Allah dan dicintai oleh Sayyidah Khadijah, maka Sayyidah Khadijah menutupkan telinga mereka supaya jangan mendengar perkataan dan larangan itu. Dan alhamdulillah sampai sekarang orang yang mencintai dan mencintai Sayyidah Khadijah berziarah ke makam Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan sedangkan di antara Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha bahwa kebanyakan orang yang bermukim di Makkah hendak ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah, tetapi mereka tidak punya harta benda ataupun uang, maka ziarahlah mereka ke makam Sayyidah Khadijah dan berdoa kepada Allah serta bertawassul kepada Sayyidah Khadijah. Maka dengan berkat keramat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha dapatlah mereka harta untuk ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan hasillah maksud mereka. Dan lagi di antara keramat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, ada seorang ahli Makkah mempunyai anak sakit keras tidak mampu untuk mengobati. Manakala dilihatnya anaknya tersebut bertambah sakit, maka ditinggalkannya anaknya itu dan dia menuju ke makam Sayyidah Khadijah dan bersedekah ia semampunya. Kemudian ziarah ke makam Sayyidah Khadijah serta berdoa kepada Allah dan bertawassul kepada Sayyidah Khadijah.
Manakala ia kembali ke rumah, ia dapati anaknya tersebut sadar dan berpenuh sehat. Dan lagi di antara karangan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, ada seorang ahli Makkah datang ziarah ke makam Sayyidah Khadijah. Tiba-tiba datang beberapa keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ziarah masuk ke hadapan kubur Sayyidah Khadijah. Kemudian mereka usapkan debu makam itu ke muka dan badan mereka. Lalu mereka mengisyaratkan kepada seseorang tadi supaya datang ke hadapan kubur Sayyidah Khadijah, dan mereka menyuruh supaya mencium debu yang ada di hadapan kubur Sayyidah Khadijah. Maka ia pun mencium akan debu itu, ternyata bersangat dan wangi dan harum. Dan lagi di antara karangan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, apabila ada seseorang dapat kesusahan atau kedukaan daripada musibah dunia dan akhirat, maka ia datang ziarah ke makam Sayyidah Khadijah, berdoa kepada Allah serta bertawassul kepada Sayyidah Khadijah. Melainkan Allah hilangkan kesusahan dan kedukitaannya, diganti dengan kesukaan dan kelapangan. Inilah sebagian daripada karangan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Adapun sebagian adab kita apabila datang ke Makkah, yaitu ziarah ke makam Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika datang ke Makkah, beliau melihat di kampung Hajun di mana dikuburkan di sana Sayyidah Khadijah. Dan ketika kembali ke Madinah, beliau pun melihat di kampung Hajun bermaksud mengucap salam dan berdoa untuk Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan beliau bersabda, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah, dan aku cinta pada orang yang cinta pada Khadijah. Maka sebagai tanda cinta kita kepada Sayyidah Khadijah, kita ziarah mengucap salam dan berdoa, karena Sayyidah Khadijah adalah ibu kita semua orang yang beriman. Itulah yang diamalkan oleh salafus saleh dan orang yang alim-alim dan wali-wali. Maka apabila kita datang ke Makkah, tidak ziarah ke makam Sayyidah Khadijah, kita kurang adab dengan Makkah dan ahli Makkah. Wallahu a'lam. Allahumma shalli ala al-ghali 'alaiha wa middana bil asrar laja'alha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Allahumma shalli wa sallim ala zawjiha al-amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilul azizir rahim, tanzilul mamlaka wa mawlana. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim wa hum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya al-ghalib wa hum muqma'un. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره برحمة وأجر كريم. إنا نحن الرحمن كنا قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب